Paytaxtımızdaǵı Respublikalıq oyın túrleri hám jeńil atletika boyınsha qánigelestirilgen balalar hám jas óspirimler mektebiniń tennis kortı búgin abiturientler menen tolǵan. Test sınaqları ótkeriletuǵın bul maydanda abiturientlerdiń qáwipsizligin támiyinlew baslı máselege aylanǵan. Hár bir abiturient medicinalıq nıqap hám qolǵaplar menen támiyinlenbekte. Abiturientler arnawlı orınlarda tekserilgennen soń, identifikaciya qurılması arqalı shaxsı tastıyıqlanadı. Mine, usı basqıshlardan ótip, óz orınların iyelegen abiturientler ózleri haqqındaǵı maǵlıwmatlar menen tanısıp, test sorawlarına juwap beriwdi basladı. Bıyılǵı jılı pandemiya sharayatına baylanıslı abiturientler pánlerge óz úylerinde qalıp tayarlandı. Sol sebepli test sınaqları da ápiwayılastırıldı. Yaǵnıy abiturientler eki pán boyınsha bes bakalavr baǵdarındaǵı tańlawlarǵa qatnasıw múmkinshiligine iye. Bul maydanda 13 toparda 420 abiturient ushın orın ajıratılǵan. Hár bir topar 30 abiturientten ibarat bolıp, toparlarǵa videobaqlawshı kameralar ornatılǵan. Test sınaqları dawamında abiturientlerdiń densawlıǵına ǵamxorlıq etiw maqsetinde medicinalıq punkt shólkemlestirilgen. Test sınawları pandemiya sharayıtı sebepli ashıq aspan astındaǵı mana stadionlarda, oyıngohlarda, tennis kortlarda ótkazildi. Bu tájiriybemizde bolmaǵan nárse. Lekin shunga qaramastan test sınawların mına belgilengen tártip asosında muvaffaqiyatlı boshlab oldiq. Bunda bizge yaqınnan yordam bergen mana Ichki ishlar vazirligi, Milliy gvardiya xodimlarına katta minnatdorchilik bildiramiz. Mana texnikalar, asbob-uskunalar asosiy yordamida. Bundan tashqari Sog'liqni saqlash vazirligi, sanitariya-epidemiologiya osoyishtalik markazi xodimlari bizge yaqınnan yordam berdi. Mana bugungi kunda, mana shu kunning o'zida abiturientlarning ichida 37 gradusdan yuqori bo'lgan temperatura, harorat aniqlanmadi. Test sinovlari 3 soat davom etadi, ikkita fandan. Abiturientlar tomonidan e'tirozlar yo'q. Mana hozir ko'rib turibsiz, salqin, salqinda boshlab oldik. Lekin mana hozir yoz oyining oxiri, kuz oyining boshlanishi, albatta, mana o'tish vaqtida ma'lum muddat havoning ko'tarilishi bo'ladi. Buni asosan soat 1, 2, 3 oralig'ida ko'rishimiz mumkin-da, 30 gradusdan yuqoriligini. Shuni hisobga olgan holda ota-onalarga, abiturientlarning, ular, abiturientlarning o'ziga bir aytadigan narsamiz bor. Test sinovlariga ular bosh kiyim bilan kelish mumkin. Bosh kiyim bilan biz test sinovlarida kiritamiz. Test sinovlarining natijalari, mana abiturient bugun topshiradi, abiturient ertaga, bir kundan keyin o'zining natijasini, ya'ni o'zi erishgan ballni bilish imkoniyati paydo bo'ladi. Ularning, abiturientlarning shaxsiy o'zining kabineti bor, личный kabinet. Ana shu личный kabineti orqali abiturient o'zining egallagan, olgan ballini bilishi mumkin. Test sinovlarining to'liq yakunlangandan keyin O'zbekiston Respublikasi bo'yicha bir haftaning ichida oliy ta'lim muassasalariga kirgan, kirmaganligi haqqındagi ma'lumotlarni bilishi mumkin. Hár bir tarawda xalıqaralıq dárejede jetik bolıw, joqarı bilimge iye qánigelerdi tayarlaw maqsetinde jaslarǵa jaratılıp atırǵan mine usınday imkaniyatlardan óz náwbetinde abiturientler de minnetdar. Mana bugun karantin qoidalariga qat'iy rioya qilgan holda, maska, perchatka, ichimlik suvlari bilan ta'minlangan holda test sinovlarini o'tkazdik. Shaxsan men o'zim onlayn darsliklarni tayyorlangan holda test sinovlariga keldim. Test sinovlari unchalik qiyin bo'lmadi. Shaxsan o'zim tayyorlangan savol-javoblardan tushdi. Test sınaqları 12 kún, eki gezekte dawam etedi. Mine, usı kúnler aralıǵında student bolıwǵa talabanlar óz bilimlerin kórsetiw imkaniyatına iye. Joqarı oqıw ornına kiriw baxtına miyasar bolıw búgin hár bir abiturienttiń aldına qoyılǵan eń úlken maqseti. Olar ushın búgin hámme nárseni bir shetke ısırıp qoyıp, tek iyelegen bilimlerin ámelde kórsetiw waqtı keldi. 2-sentyabr tań azannan joqarı oqıw orınlarına hújjet tapsırǵan abiturientler test sınaqlarına kele basladı. Paytaxtımızdaǵı futbol akademiyasınıń stadionında test sınaqları ótkeriletuǵın náwbettegi orın. Dáslep bul jerge kelgen talabanlar karantin tártip-qaǵıydaların saqlaǵan halda ishki isler uyımları xızmetkerleri tárepinen tiyisli tártipte tekserilgennen soń kirgizildi. Sonday-aq, abiturientlerge medicinalıq nıqaplar hám qolǵaplar berildi. Imtixanlardıń ádalatlı ótkeriliwin támiyinlew maqsetinde bıyılǵı test sınaqlarında zamanagóy texnikalardan keń túrde paydalanılmaqta. Abiturientlerdiń shaxsın tastıyıqlawshı videokameralar da bunıń mısalı. Bunnan soń saat 8:00de abiturientlerge test sorawların sheshiw ushın ruxsat berildi. Bıyılǵı imtixanlar ashıq maydanlarda ótkerilip atırǵanlıqtan, kúnniń eki mezgilinde test sınaqları ótkeriliwi belgilengen. Sonıń menen birge, abiturientler bas kiyimler menen keliwine de ruxsat berilgen. Bul orında kúnniń birinshi yarımında 780 abiturient imtixan tapsırıwı belgilengen bolsa, túrli sebeplerge bola 27 talaban qatnasa almadı. Test baslanǵannan biraz waqıt ótip, abiturientler test sorawlarına juwap berip, belgilengen waqıttan aldın shıǵa basladı. Test jaqsı boldı. Ximiyadan ózim test, ximiyaǵa jaqsı tayarlanǵanımnan keyin ximiyadan ańsat sorawlar men ushın ańsat boldı. Biraq matematikadan kóbinese endi onsha ótpegen, durıslap túsinbegen neler tústi endi. Nátiyjemnen ximiyadan qanaatlandım. Matematikanı bilmedim biraq. 2 jıldan beri ximiya páninen tayarlıqqa qatnayman. Quda qálese, bıyıl kirip ketiw niyetim bar. Test sorawları dárejeleri qıyınlıq tuwdırmadı. Jaqsı belgilep shıqtım degen úmittemen. Hámme abiturientlerge áwmetler tilep qalaman. Haqıyqatında da, test sınaqları ótkeriletuǵın bul orında abiturientlerdiń hesh nársege alań bolmastan, bar dıqqat-itibarın imtixanǵa qaratıw ushın barlıq qolaylıqlar jaratılǵan. Bıyılǵı test sınaqlarına Qaraqalpaqstan Respublikasınan 70 482 abiturienttiń qatnasıwı, 11 915 abiturient bolsa dóretiwshilik imtixanlar tiykarında óz bilimlerin sınaqtan ótkeriwi kútilip otır. Mámleketimizde joqarı oqıw orınlarına studentlerdi qabıllap alıwda ózin aqlaǵan usıl sıpatında test sınaqları 1993-jıldan berli ótkerilip kiyatırǵan bolsa, bıyıl kútilmegen sharayatta onıń ótkeriliw waqtı, talap hám juwapkershilik te ózgerdi. Sınaqlardıń ádil ótiwin támiyinlew menen birge abiturientlerdiń salamatlıǵın oylaǵan halda kórilgen tayarlıqlar qay dárejede bolǵanlıǵına qatnasıwshılar búgin gúwa boldı. Paytaxtımızdaǵı Turan stadionı Qaraqalpaqstanda mámleketlik test sınaqları bolıp ótetuǵın tiykarǵı orınlardıń biri sıpatında bul jerde 1800 abiturient ushın aralıqtı támiyinlegen halda orınlıqlar tayarlanǵan. Hár biriniń dene ıssılıǵı ólshenip, dezinfekciyalanǵannan soń júz nıqabı, medicinalıq qolǵapları almastırılıp, tártip tiykarında óz orınlarına jayǵasıwı, sorawlar kitapshası hám juwap betleriniń tarqatılıwı, kórsetilgen waqıt aralıǵında test sorawların sheshiwi hám, álbette, salamatlıǵınıń jaǵdayı tiyisli medicina qánigeleri baqlawı astında bolıwına itibar qaratıldı. Sentyabr kúni bolıp ótken test sınaqlarında jámi bizde 6000 abiturient qatnasıwı tiyis bolsa, sonnan 220 abiturient túrli sebeplerge qatnaspadı. Bizde nızam buzıwshılıq halatları boyınsha shetlestirilgen, hududta, aymaqta shetlestirilgen hám sektorlarımızda shetlestirilgen abiturientler ushıraspadı. Yaǵnıy biz aytamız, bul test sınaqları jaqsı házirgi kúnde shólkemlesip alıp barılmaqta. Búgingi ótken test sınaqları juwmaǵı boyınsha abiturientlerimizden tiyisli shaǵımlar bolmadı. Hár bir abiturient hesh kim jeke pikirin bildirip ótken joq bizge. Búgin ótkerilgen mına test sınaqları nátiyjelerinen kelip shıǵıp, abiturientler itibar qaratıwı kerek bolǵan qanday máseleler bar? Búgin kún dawamında ıssı temperatura boldı. Sol ushın biz ata-analarımızdan hám abiturientlerimizden iltimas etip qalamız. Hár bir abiturient ózleri menen quyashtan qorǵawshı shapka, kepkaların alıp kelse, bir maqsetke muwapıq bolar edi. Jáne bir ayta ketetuǵın nársemiz, hár bir abiturient ruxsatnamasın hám óziniń jeke puqaralıq pasportın alıp keliwi tiyis. Eger ruxsatnamasın shıǵara almaǵan bolsa, hár bir sektor aldında joqarı oqıw orınları tárepinen ruxsatnamanı shıǵarıw ushın tiyisli operator qoyılǵan hám sol jerden shıǵarıp alıwına boladı. Puqaralıq pasportların joytıp alǵan abiturientler bolatuǵın bolsa, tiyisli pasport bólimshelerinen ózleriniń forma 9 yaki bolmasam shaxsın tastıyıqlawshı hújjetlerin alıp keliw kerek. Eger pasporttıń kopiyası yamasa basqa hújjetleri bolsa, onı menen bizler test sınaqlarına kirite almaymız. Dáwlet aǵa, xalıqtıń unamsız pikirlerin payda etetuǵın sociallıq tarmaqlarda bir qatar maǵlıwmatlar keltirildi da. Máselen, sol test sorawları varaqasınıń belgilengeni haqqında múrájatı kelip túskenligi haqqında maǵlıwmat berilgen da. Bul haqqında ne dey alasız? Endi sociallıq tarmaqlarda test variantlarınıń sırtqa shıǵıp belgileniw halatları boyınsha materiallar berilgen. Bul materiallar, mısalı, jeti nomerler arqalı anıqlanıp, bul abiturientlerdiń báribir tiyisli nátiyjesi shıǵarılmaydı Mámleketlik test orayı tárepinen. Kimge tiyisli yamasa qaysı obektke tiyisli, qaysı abiturient sol materialdı islegen bolsa, ol boyınsha tiyisli juwmaq shıǵarıladı hám tiyisli sharalar kóriledi hám ishki isler uyımlarına shara kóriw ushın ótkeriledi. Abiturientlerimizden iltimas etip qalamız, usınday jaǵdaylarǵa jol qoymaslıǵın. Búgin sociallıq tarmaqlarda tarqatılǵan test kitapshası boyınsha bizge hesh qanday jazba túrde múrájat bolmadı. Eger usı tiyisli Telegram kanallarınıń yamasa sociallıq tarmaqlardıń blogerleri Mámleketlik test orayına jazba túrde soralsa, Demek, sol varianttı qaysı hududta, qay jerde anıqlanǵanın bilip beriwine boladı. Bul boyınsha hám biz tiyisli túrde, rásmiy túrde maǵlıwmatlar berip baramız. Búgin test sınaqların tapsırǵan abiturientlerimiz, álbette, onıń nátiyjesi qızıqtırıwı tábiyiy. Búgingi ótkerilgen test sınaqlarınıń juwmaqları erteń kún dawamında Mámleketlik test orayınıń rásmiy veb-saytı arqalı qaysı abiturient qansha ball toplaǵanın biliwine boladı. Oqıwǵa kiriw-kirmew máselesin Ózbekstan Respublikası boyınsha test sınaqları tamamlanǵannan keyin bir hápteden soń daǵazalanadı. Álbette, pandemiya jaǵdayında kópshilik ata-analar, abiturientlerdiń jaqınları hár jılǵıday birge kelip emes, úylerinde otırıp tilekles bolmaqta. Kúnniń birinshi yarımında test sınaqları azanǵı saat 8:00den 11:00ge shekem ótkerilgen bolsa, ekinshi mezgilde abiturientler saat 15:00den baslap belgilengen tártip tiykarında imaratqa kirgizilip, saat 17:00den 20:00ge shekemgi aralıqta test sorawları juwabın belgilewi támiyinlendi. Bul aralıqta bolsa obekt sanitariya talaplarına say dezinfekciyalanıp, orınlıqlar tazalandı.